Маастара Владимир Федоров Ньурба, күөх муннуктан Алексей Ефимов Муома хапсыыларын саҕалаатылар. Нөрэ хапсыыга төрт спортсмен хаалла. Бэлэмнэнэллэр Давыд Колесов, Мэҕэ Айсен Ботуев, Үөһэ Бүлүү. Киши. Ыраах байтан Айсен Ефимов атахтаан көрөр, ол гынан баран Владимир Федоров хапсаай маастара бэлэм, барытыгар бэлэм. Бу. Олох Алексей Ефимов көбүөр көтүүтүнэн олох сылдьар. Yine бастыгы Иванов Кылмонтовса Владимир Федоровлар. Көбүөр ортотун баһылык ыйдарынан Владимир Федоров бастакы баалын хорунна. Владимир Федоров наар ыга сылдьар. Түкүүнү уонан баһыйар буолла. Онтон Алексей Ефимов ыраахта сылдьан дьэллээн туора дьэ контрприем токкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Ух, дьоно илдьирэй кырдык охсон табаҕын Раз кэлинистэ Владимир Федоров. Кырабай кыайына хорунна Владимир Петров көрөөчүлэр дьэ илиилэрин биэрэн аҕардыы Усе чурапчы тоҕус томто күрэхтэһиитэ Владимир Федоров кэлэн дээн киэргэтэр уонна тикинни Ыҥырылаллар Чурапчыга дьыт Айсен Ботуев, Давид Колесов, Мэҕэ Айсен Ботуев үөһэ Онно махтанан дьэ зрителлэргэ илиитин биэрэн кэллэ Владимир Федоров.